Ndikulandileni abale okondedwa ku lingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 1 April 2022. Okondedwa, mawa wa lero ndi tsiku namba 3 la kupitiliza kuphunzirabe mawu a Mulungu pamuto onena kuti munthu wopemphera sakhalaso wa chimtima choyipa ndi wankhanza. Okondedwa, mawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Mateyu chapter number 18 kuyambira ndime yake ya 21 mpaka na ndime ya 35. Mawu a Mulungu mu chichewa cha lero akuti, kenaka Petro anabwera kwa Yesu ndi kumufunsa kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga akandichimwira ndimukhululukire kokwanira kangati? Mpaka kasanu nkawiri? Yesu anayankha kuti, ine ndikukuwuza iwe kuti osati kasanu nkawiri, koma ka 70 kuchulukitsa ndi kasanu nkawiri. Chifukwa chake ufumu wakumwamba ukufanana ndi ufumu imene inafuna kuti antchito ake abweze ngongole. Atangoyamba kulandira, anamubweretsa munthu kwa iye amene anakongola ndalama 10,000. Popeza sakanatha kubweza, bwanayo anamulamula kuti iye, mkazi wake, ana wake ndi zonse anali nazo zigulitsidwe kuti zibweze ngongoleyo. Wantchitoyo anagwada pamaso pake namupempha iye kuti, lezereni mtima ndipo ndidzakubwezerani zonse. Bwana wakeyo anamuchitira chifundo namukhululukira ngongoleyo ndipo anamulola apite. Koma wantchito uja atatuluka, anakumana ndi wantchito mnzake amene anakongola kwa iye madinari 100. Anamugwira nayamba kumukanyanga pa khosi namuwumiriza nati, bwezere zimene unakongola kwa ine. Wantchito mnzakeyo anagwada namupempha iye kuti, lezere mtima ine ndipo ndidzakubwezera. Koma iye anakana. M'malo mwake anachoka nakamumangitsa kufikira atabweza ngongoleyo. Pamene antchito ena anaona zomwe zinachitikazo, anamva chisoni kwambiri, ndipo anapita nauza bwana wawo zonse zimene zinachitika. Pamenepo bwanayo anayitana wantchitoyo nati, iwe wantchito oyipa mtima, ndinakukhululukira ngongole yako yonse chifukwa unandipempha. Kodi iwe sunamuchitira chifundo wantchito mnzako monga momwe ine ndinakuchitira iwe? Ndipo mkwiyo bwana wakeyo anamupereka kwa oyang'anira ndende kuti amuzuze mpaka atabweza zonse zimene anakongola. Umu ndi mmene Atate wanga wakumwamba adzachitira ndi aliyense wa inu ngati simukhululukira m'bale wanu ndi mtima wonse. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso lero ndi mafunso atatu. Funso loyamba, mudakhululukidwa machimo anu kuti mukhale Mkhristu? Chilungamo chimenechi zikukuvutirani pati kuti inunso mukhululukireko ena amene adakulakwirani? Ameni. Nkhani yokhululukirana pakati pa wanthu, nkhani yochitana chifundo pakati pa wanthu, nkhani yovuta. Yeti munthu wina aliyense amene tingamutchule lero kuti ndi Mkhristu, ndiye kuti munthuyo adalapa machimo, adali wochimwa, adawononga zinthu, zidamuvuta kuti ayambeso ubale ndi Mulungu, asinthike mtima, zidalira kuti alape, anene mawu kwa Yesu, mundikhululukire kulakwa kwanga. Ndipo Yesu wokoma mtima adamukhululukira namuchotsera machimo wonse ndi kusamuwerengera uchimo wa mtundu wina uliwonse, nampatsa dzina lake, iweyo udzitchulidwa kwa ine kuti ndiwe Mkhristu. Na munthu wokhululukidwa machimoyi ndi amene timamutchula Mkhristu, ndi amene timamutenga opemphera. Funso tsono kwa inu amene mukuti mudakhululukidwa machimo, mukuti ndinu opemphera. Nanunso ena pokhala mdziko muno timatha kulakwira nako, adakulakwirani, muli nawo bwanji otero?
Venatu alipo okondedwa ameneno amakanika adamanga wakuti sininga bukhululukire pakhomo pake sininga kapondepo langa loporoka lisilidzaponda pakhomo pake moti ndidzachitike mapazipo topoto pita kunyumba kwake sindzachita moti ndikuyankhula pano ngakhale kuti amapemphera ngakhale amapera ku church alina wena sayankhulana alina wena okondedwa sikuti akhoza kuyendera limodzi ali ndi wena okondedwa ndadani galu ndi mphaka eni sangagwirizane pakena kalikonse chikuchitika nchiyani inde iwo adalagwiridwadi koma adachimanga mu mtima mwawo kuti sadzakhululuka kupemphera ndidzipemphera koma kukhululuka izi ayi yeti amene adamanga zimeneziwa ndi amene adakhululukidwa machimo awo kwa Mulungu uzimu ndi umenewo kuyipa mtima kuposa pamenepa ndikuyankhula pano okondedwa alipo anthu ambiri ameneno kuvutika kwawo kukubwera chifukwa wena adaumira mtima kusakhululuka kwa wena kukupangitsa kuti wina wakadziona mavuto adzisautsidwa adzikulukutidwa moyo wake usayende bwino yeti amene adaumitsa mtimayo ndi munthu amene amati amapemphera na Yesu adalakwapo nakhululukidwa ndi Mulungu koma iye atakhululukidwa akukana kuphunzira kwa Mulungu na amafika pa mulingo wokanika kukhululukira wena okondedwa ndi ndikambe nanu mu dziko lapansi anthu tidzapitirizabe kulakwirana ndi mmene moyo wa dziko makhalira anthu ubale ndi mtendere umabwera pamene noti kukhululukirana kupanda kukhululukirana maubale ambiri bwezi atatha mabanja ambiri bwezi kulibe wena bwezi ntchito tathera wena bwezi panopo mwenanso moyo wawo utachotsedwa wena bwezi ali kundende ndi chikondi chakukhululukirana chimene chikutisungabe mwina kumakhala monga mmene pano tikukhalira alipo mbanja ena okondedwa adalakwirana adizoona komano akukanika kukhululukirana moti banjalo panopa likudutsa muzopweteka zambere zedi okondedwa aliko maubale wena adalakwirana ndizoonadi koma akukanika kuti akhululukirane that's why pali chimpwirikiti ndi chisokonezo kwambiri ndine uthenga mawu lero pakudziwa kuti mu dziko lapansi kupondana ndi kuvulazana pena mmachitidwa ndi mawu kudzachitika kukhululukirana ndi best option yakukhalabe mubale ndi wanthu inuyo pokhala opemphera zikukuvutirani pati popeza chilungamo cha mawu a Mulungu mumachidziwa ameni funso lachiwiri ndi moyo wa mtundu wanji uwu wofuna kuti wena azikukhululukirani mukalakwitsa koma inuyo mukalakwiridwa simmalandira kupepesa kwa munthu wina aliyense moyo wa mtundu wanji umene inuyo ndinunso munthu amene pena mmalakwitsapo ndipo alipo anthu wena amene amatiwo akatalakwa amathamangira kupepesa kuti wena awakomere mtima koma iwo akalakwiridwa ayayayaya olo munthu apepese bwanji sizimamveka koma kuti amapemphera ndi moyo wa mtundu wanji wotere ofuna kuti inuyo ndiye mudzikhululukidwa komano wina akakulakwirani inuyo osakhululuka ndi moyo wa mtundu wanji izi zinde zochulukira akalakwa mzibambo koma tu kupepesa msanga ine pepani khululukireni sindzachitanso zimaveka kwa mayi alakwe mzimayi pepani wako yakumenya pamwala sindingachita zimanezi udziwanso kukhala koda matero akalakwa mzimayi kugwada kupepesa kwa mbiri zedi khululukireni bambo nkumalandira alakwe nzibambo mayi kugadi sizingatheke zimenezi undidziwanso masewa sindimafuna kodi kukhala matero izi zikuchitika tupena paliponse kondedwa kuti wena ochulukanso otero
akufuna kuti iwo akhale mu saidi yabwino yomati akati pena sadakhoze zizilandilika kwa wena, koma kuti wena akati sadawachitire bwino iwo koma ndi kuti wapalamula ameneyo kulibenso chikulu cha mtundu wina uliwonse. Yeti wochita zimene zizi tsiku lopemphera amakapemphera akudzitchula kuti ndi Mkhristu, akudzitenga munthu wopemphera ndi chimtima chotere, kupempherako kuli pati? Kuli pati? Kuli pati kundedwa funso lachitatu. Ndi chitsanzo cha mtundu wanji ichi chofuna kuti inuyo ndi amene muzichitidwa zabwino, koma kuti inuyo muchitireko zabwino ena nkumakanika mwadala? Mukuonetsa chitsanzo cha mtundu wanji pokhala munthu opemphera? Kuti mwadala osati patsokati, mwadala mukungodzikundikira kuti zabwino zonse zikhale mbali yanu, kuti inuyo ndi amene mudzilandira zabwinozo, ngati mchifundo adzichitira inu, ngati nkukhululuka adzikhululukira inu, ngati nkukomera mtima zidzipira kwa inu, koma kuti inuyo amene mwalandira zimenezi mukachitirekonso wena zomwezi nkumazidumphadumpha mwadala. Ndi chitsanzo cha mtundu wanji mukupereka? Cha munthu wopemphera kapena mkunja? Okondedwa, tipate ndikuwuzeni kuchita zotere nkuyipa mtima ndithu ndi moyo wachabe, chimoyo cha nkhanza chimenechi chosafunika munthu wopemphera. Timasulane pano. Moyo wotere si moyo wabwino, si moyo wothandiza, si moyo umene munthu oti amagwira baibulo, munthu oti amapemphera, munthu oti amamudziwa Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wake afunika adzikhala ayi. Moti wonse amene adasunga mangawa mu mtima ali mzima udani, tisanamizanepo apa. Chionetsero chimene mukuonetserachi si monga mmene munthu wopemphera anafunikira. Ayi, si moyo wotero ayi. Zioneke uko kuti Yesu adakhudza mtima wanu, Yesu amaphunzitsa moyo wanu, Yesu adawusuntha moyo wanu. Chinkwiyo chichubwera bwanji pamene inu mumati mumapemphera? Mukusiyana pati ndi munthu osapemphera? Mukusiyana pati muzapemphera? Okondedwa, mawu amene tawerengawa, Petro akumufunsa Yesu, kodi m'bale wanga akandilakwira ndi ntani kunkhululukirako mpaka na ka 7? Yemweyo akufunsa ayitu ndi ophunzira wa Yesu. Mufunso lake la Petro muli zingapo zimene zikuvumbuluka. Namba 1, anthu a mdziko lapansi timatha kulakwirana ndithu, nkana ndi wopemphera, nkana m'mipingo mukulakwirana kuliko, ndipo sitingakupewe kuliko. Munthu sadzatha kukhoza zonse. Petro ichi akudziwa, ndiye akuti popeza tikulakwirana ndipo wina wandilakwira ine, kodi makhululukidwe anga afike pa mulingo uti mpaka na ka 7? Nawo pakutchula nambala ya 7 ndi kuti wafika pothera, kuti ndayesetsa, palibenso kudutsira pamenepa, mpaka ndikafike pothera pempenipo pa namba 7 kumkhululukirako nkhani yake imodzimodzi yomweyo. Ntelo kodi? Na amayembekeza kuti mwina Yesu anena kuti autero, kapena mwina anena kuti usachifika kumeneko nkhani yake yokayo. Mwina nkuganiza kwake amaganiza motero, koma no pa nkhani yakukhululukirana Yesu ali ndi different idea, akuti osati ka 7 kokhako ayi, koma 70 times 7 mpamene umukhululukira ameneyo. Amen. Umukhululukire kameneko. Kunena kwina popera chinamba chachikulu chotere nkuti kukhululukirana kungokhala ngati khalidwe, usamayireso kuwerengera nanso ayi. Iweyo kuti upezeke kuti uli ndide udakhululukidwa zochuluka, uphunzireko kukhululuka kumene Mulungu adakukhululukira, kuti ukhalenso moyo wako wakukhululukiranso anthu ena, kuti ubale wabwino udzikhala mobe mdzikoli. Usamadzikonde ayi.
ukhale okonzekeretsa mtima wako kuti ine pamene wina aliyense adzakhale nandilakwira, saidi imene ndikutenga ndi saidi yosakangana, ndi saidi yosakhala mu udani, ndi saidi yokhala mu ubale. Ngati kuti ubale utheke udzalira kuti ine ntengepo step yakukhululuka, ndi lokonzeka kutero. Ndi chimene Yesu Khristu amaphunzitsa. Okondedwa, vuto limene Petro anali nalo ndi limene ambiri lero lino ali nalo lakumawerenga mmene akhalira nakhululukira munthu. Amachita kunkumbutsa, ukumbukira ulala kwa ichi ndakhululuka, ukumbukira ndate ndakhululuka, ndewatereso izi ndesizitheka, ungadzazolowere, ungandilowe mthupi ngati thekenya, ine zimene zihayi apo kasindibvombera. Koma no chiphunzitso cha Khristu Yesu chikutsutsana ndi mawerengedwe otere, chikunkakamiza munthu kuti angokhala ndi mtima wosasunga mangawa, wosakhala mu udani, wokonzeka kufunafuna kukhala mu mtendere ndi aliyense, pakusasunga mangawa aliwonse, koma kumukhululukira munthu wina aliyense amene angamuchimwire. Ndi zovuta inde, koma ndi chimene Yesu Khristu akuyembekeza. Ndipo kuchita zotere ndi chionetsero cha mtima wachikondi, osati mtima wa nkhanza. Okondedwa, nkhani iyi yokhululukirana yakhala vuto pakati pa ana abantu nkana ngopemphera omwe kwambiri. Zili m'makwalalamu, zili m'mabanjamu, zili m'maderamu, muli zambiri ndipo ochuluka amene lero lino tikuwatchula kuti amapemphera ngati pali china chimene chikukanika kuti chikwaniritsidwe, chichitike ndipo chionekere poyera. Ndi nkhani yokhululukirana yomatengera chitsanzo chimene Mulungu amachita. Ani Yesu akupereka nofanizo la bwana wina amene anali ndi antchito wake amene ali ndi ngongole zake zambiri, ndi akufotokoza wina amene anali ndi dzingongole dzananu kwa bwanayo. Munthu uyu nthawi yolandira ndalama itakwana, patse ndalama zanga udakongola, munthu adapezeka kuti wakanika. Ndero ndi unafunika tu umangidwe, ngasi wakanika. Munthu uyu akugwada pansi komato akupepesa, akupempha kuthandizo, uchonde chifundo, khululukire nkoni ine ndikupempha chifundo masopano. Bwana akukhudzika mtima ndipo akumukhululukira ngongole zonse. Muone munthu uyu adakongoladi, munthu uyu wakanika kubweza, ndipo chilango chake anafunika iyeyo ana wake ndi naulero akhala akapolo, ndipo ndalama zake zibweze ngongolezi. Koma no bwanayi pakukhudzika mtima, pakukoma kwa mtima, akumukhululukira ngongolezi zimenezo. Wankomera mtima. Koma munthu yemweyi wakomeredwa mtimayi atangotuluka akakumana ndi wina amene ali nkangongole kake kochepekerako, ndi akunkanyanga pakhosi. Chichewa chabuchira chalero chikukamba bwino, akunkanyanga pakhosi kungwira nkhwiko, patse ndalama zanga. Iyeyo wakhululukidwa zindalama zambiri, koma no aukampanga mwankhanza uyu wati ndalama tochepa. Uyu akupepesaso monga mmene iye amapepesera. Pepa mbale wanga ndikubwezera, uyu akukana sadalole mpaka natuka mmangitsa. Kodi kuipa mtima kupose pamenepa. Okondedwa ndi manenene, alipo anthu ambiri amene iwo akuchitiridwa zabwino, iwo akulandira zabwino, izizi akamazilandira zikamafikira iwo akumati mchisomo, akumati zili bwino. Koma kuti iwowo akachitire sowena zonga zomwezo, kukanika ndomwewo akuonetsa chimtima cha nkhanza, yeti iwo akhululukidwa, yeti iwo athandizika. Okondedwa, ndi chimoyo cha mtundu wanji chomakhala ngati kuti munthu ali pa ulendo koma watinyamula minga mbuyo mwakemo, kuti pamene iye wadutsapo akumayikapo nkhande kuti wina aliyense obwera mbuyo asadutse. Kuipa mtima kotere, kukanika kuchitira wena zimene iwo achitiridwa. Alandira kwa ulere kwa Mulungu, koma kuti apereke kwa ulere kwa anthu kukanika. Athandizidwe mwachisomo, koma kuti wathandize wena kulephera. Akomeredwa mtima iwowo, koma kuti wakomere mtima wena kulephera. Chimoyo choyipa andikamaponderezana m'malawi muno, nkhani yake ndi imene kusafuniranso wena zabwino. Ngati zikukanika pokhululukirana, ndipo pothandizana ndalama zigwira, pothandizana maudindo zigwira, pothandizana m'masautso ena ndi ena zigwira.
ngati kukhululuka komwe kukuvuta nanga kodi kupatsana nkana chituko kumene zitheka. Okondedwa ndimati ndikampenano tiphunzirepo kukhala ndi moyo wabwino onena kuti popeza inu chakugwerani chisomo bwanji mlingo omwewo kapena zonga zomwezo mutafikitsirakonso kwa anthu ena. Adakhululukidwa munthuyo zambirimbiri koma ukalephera kukakhululukira wina pa zochepa. Yesu adatikhululukira dzimachimo za nanu zoti dafuna tipite gahena ifeyo tikaphedwe ifeyo koma nkukanika kukhululuka kang'ono wachedwetsa kalata yanu munthu koma tukuma kukwiya mpaka na chekecheke pa mpaka natupano mkadakama uko ndikuti amatero okhala kwake moyo opemphera ngoti ale kodi. Okondedwa si choncho ayi si mmene Mulungu afunira. Tamvani nkhani ikupirira nkumanena kuti amene adamva chisoni ndi woona, amene adaona zonsezi adaona mmene uyu adakhululukidwa zindalama zambirimbiri ndikuonanso mmene iyeyi wakanika kumkhululukira wina kandalama kochepa. Anthu akupiranso kwa bwana yemwe uja kuti amabwana zachitika kunjaku sindizo aja mwakhululukira zindalama zambiri aja iwoto akanika kukhululukira wina mpaka namponya mndende aja tamwira nani nadzampanikiza mmafunso kuti chimwene simasana kukhululukira ndalama zambiri nakukanya ngati pakhosi ine hayi nakuzuzani ine hayi nanga mwakanika bwanji kutenga zomwezi nkukachita msanu uja zoli anga kuti agwa m'madzi ndipo peza muyaonetsa chimoyo cha nkhanza chotere inenso ndikuchitirani zimene inu mwachitira uja inuyo mndende akuzunzeni chifukwa ndinu wachimtima cha nkhanza. Nde Yesu akomaza zomwezi zidzachitidwa kwa wina aliyense mawu amene mugwira abale wanga ndipo musamale kwambiri chifukwa sadzasinthika. Anthu ambiri amapanga bypass mawu amenewa koma ndifuna ndikuonetsereni pa verse number 35 kuti umu ndi mmene Atate wanga wakumwamba adzachitira ndi aliyense wa inu ngati simukhululukira m'bale wanu ndi mtima wonse. Motani momutenga munthu wakanika kukhululukayo ndi ukamuzunza ndi ukamuvula chifukwa cha kuipa kwa mtima kwake kunena kwina kuipa kwa mtima kudzapangitsa kuti munthu atayidwe mgahena. That's it. Akazunzike moto okondedwa mukulimba mtima ino kuti ino mudzikhala ngati mudzipemphera koma muli ndi dzimangawa muosakhala okhululuka mpaka na mukalowe mgahena ndithu chimo lake atakuti samakhululuka ati pali zero menepa tomalemba kuti mmenemo monga mmene bwana adakamuzunzira uyu wachimtima choyipa chosakhululukira wenayi ndi mmenenso Atate wake wakumwamba adzachitira ndi wina aliyense amene sakhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Kukamba za m'bale sakamba obadwa banja limodzi ayi akamba za munthu wina aliyense okulakwirani. Ndi nkhani ili apa okondedwa musamadzikonde nokha ayi zimene Ambuye akutichitira zimene Ambuye akutisamalira nazo zizitiphunzitsa nabyala mwa ife maphunziro ochitiranso anthu ena. Umenewu ndi moyo wauzimu osamakhala ndi chimtima choyipa chakuti Ambuye akukudalitsani koma inu mbali nayi mukupondereza wena. Ambuye akukukwezani koma inu mbali nayi mukhala chiphazi kwa ena. Ambuye akusamalira moyo wanu koma inu mbali nayi mukupangitsa moyo wawena kukhala oyipa. Izi zimene zachulukira pakati pa ana abantu. Iwowo aonedwa chisomo, iwowo zawo zayenda, iwowo komatu ali chifupi ndi ulemerero koma kuti athandizeko wena mwachisomo chimene achionacho iwonso aonetsereko wenanso chisomo cha Ambuye komatu ayi kudula communication komatu kupondereza wena chimoyo cha nkhanza. Dziwani malemba akuti Atate wanga wakumwamba adzakuchitirani zowawa monga mmene inunso mukuchitira wena zowawa. Zisadafike pa mlingo umenewo bwanji mutembenuke mtima muphunzire pamene Yehova akomera inu mtima akukhululukira zolakwa zanu akudyetsa mkamwa mwanu ndi zabwino akusamalira moyo wanu mudziphunzirako mzimenezi ndi kumachitiranso anthu ena amene adakulakwirani amene apempha inu mathandizo amene ang'ana pa inu kuti mwachite chokoma. Moyo opemphera ndi umenewo
koma ngati muchita monga mmene wantchito uyu wokhulula ndalama zambiri adachitira, ndi chimoyo cha nkhanza, chimoyo choyipa chosafunika munthu wopemphera. Ayi, Ambuye akudalitseni kwambiri pamene mulingaliranso mmoyo mwanu kuti inuyo monga mwa nkhani tawerengayi muli pati ndipo muchita zotani. Kulingalira kwanu kukupangitseni kuyanjananso ndi Ambuye. Ngati pena sipali bwino sinthani, ngati ena munawo mangawa akhululukireni ndi kuyambanso kwatsopano. N'kwabwino kuti mukuoneka opusa pokhululukira ena koma